Angin pagi mulai dingin, dan yang pertama tumbang selalu anakku. Aku capek lihat dia drop tiap kali cuaca berubah. Tubuhnya butuh dorongan imun tambahan supaya nggak gampang sakit. Akhirnya aku ubah cara rawat anak. Nggak cuma pakai obat, tapi perkuat imunnya dari dalam dengan nutrisi alami. Sejak itu tubuhnya lebih tahan. Udara dingin pun bukan masalah lagi. Dan ia tetap semangat beraktivitas. Aku juga gak khawatir lagi masalah anak GTM. Karena solusinya, Besani Junior, lahap sehat, cerdas hebat.